Ага, с ощущением мштиха. Нормально. Смехта да галю. Да, конца хит من اختياري يخ يستجيب هذا بلين. هذا كزلقوا يهاس. Но не страшно, что зулми يولشمда. كزلقوا يهاس دبلين. Har dina işçiliği kırıcı zakwaçdı Nesir rayonu şkrepesti yolçu больницерчи yoqqa yolçulur iş yolçu çaknan Ahmed Mariyas. Tip parç bahanış bezlusiga bol. Sult ihvaqırtsın stuzna. Исшудян чхана авария лозяйрсо. Ах детский электроциновский больница бурут. Цикачур сult ихага что ца лури бог безбан что издангай сидиша ялшнал андале лури диш хогих она сейн шчоя ярсо. Ну из классах каян чук ихага социальный классеры шикой герт хацанлелш. Қырқи мед училище диш тахып бурут. Аз 82 году я каялыр сот ахқы лури диш дахо диш годды яна وعد شنو سانشرا صابر دي حطوا شرود بيان بعد يروح سان بس رزق صدال خدقس ديش داخد خد خنزر يا خنزر يا أجب خنزر أخ بوس مدستريتم قدو سو ماري يخات شو تهاغ سوس ينبر بيت بوس نسبات قد دين ثانية وبلنتي بوه بيجسو سلطة بوه بيباز Войнда гёг ковидях лазердер жахынхы дей бесті қостыжнях мұгышылыр еш, дәрбдеш халқырыш мұғырыляқтарыш болырыш. Из угушлян шханышка хайнат мелтур пулбы дәрбдеш болнах. Шик долч хак ах юстр эцелоуш вай программ турп охо ок дәрбінчі хайуақ игр лира йолч. Хар онхо игр халқыға хат олвич приемна отделение. Да, лязер марка хылыш мичивейн. Ах, сон издал тих дигадали сомелч аллоч целоч сходадыр сундошки дел сане с илнигт штолш со хайер сон скитын зыры апрель махлыри сон скитын зыр где-то в ноябре дархат штмарка но дел ахет мака колсиш среж гяндал сонас хылзыр дар багдадиш дук он хой фуда бехер дук лурышт аткын болуш хылыр ناخا خبر مش تمدق خلنشك الوزر حكيت تشلح بس بلغ بتقيل تخلر خلنزر درج ديال كرها مش مدن بو خلنزر سيدك يا مهل جيخ سي بوخ اريال هنز بوخ بش شو بشتي خلش عادر خيلي تونا ايرم هنز ديك اخن حنوينو يعني خيتج وانخو والله دار حور يرم وسكبي حر يعني خيتش حدش بينر خذ ديك خلي دعوده لورش تخش أوغا حجر ساك بغداديش تصبر بلني أبوش صبح حجر بخلري سان صخ شديد يزج دوغو ديج دي واشت أدولا ديج اشت يفتش كل برجبر سلطة هذا لازم مش ديك هم نخبي صار حبايبي شبركو والجي يسكو جمعتكو بيا أقول اسمه محتاج جمخو خيلي أفتوبس شقيت تش إزد تش سون سين دقواش خلط سخان اشت إزدادر اشت شديتي يعني إزد شغل شو دقادي خص خيت شغل اشت محتاج نيسلج. شنو جوزل كريه زايري واش دوزري شان سام. ديان قنر يحم ثانية تونا ثانية نهم تشخورس أخ هم ليل ديج مارك هم تشدعاء أخ صار هم سك صحيح وقت عالم نخبي ديشة بروفيسور صار يري دش ديك خدواش صار ثاني صار حائز دجلوج دو صار يازون ثاني أديش ج تخش صخور صار جر حقيقة ج تلور ج تخشت بيزر قواخس خدي واش أدوالر ورش حجر تخون خوش دي بيس دوات دي بيس دوات داج صبخ شبخ تعديز المبري صار كير دوحقر دي بخدي دوحقر شبخ واش تحسدوالش نو تخيدي واش تحدوالر تصاندي حاجات تخو حاجات تخورش حاجات تحكمش حاجات دوق تشرشك بوغ باش حبوغش بو سبيциалисты жлорхим бо охтяк хан элш балинциш харден ачкул онхой халлакш бора махтиркыл дог дарбдаргах мылак хамдике ходда соцум халита Мария Щигдолнач алкончарт дек ишхалар исчаст бог бишхалар дут приемное отделение заведующий Ёлча Гайсанян Марьяма. Я, как заведующий отделением, могу сказать только хорошее
только положительное о Чахкиевой Марии Ахметовне. Это большое удовольствие иметь в своем коллективе. Это большая роскошь, я считаю, на сегодняшние дни для медицины в целом, для нашего отделения конкретно иметь такого сотрудника, как Мария Ахметовна. Потому что это большая поддержка для нас, это колоссальный опыт работы, это высокий уровень профессионализма. Она очень мудрый человек. Не то чтобы вот по работе мы к ней бежим за какими-то советами. Вот честно, она очень многому учит мой средний медперсонал. Девочки у меня в отделении, даже вот самые грамотные, бегут к ней. И всегда что-то новое она вносит в их работу. Какая-то вот изюминка после общения с нею в этой работе появляется. Является для нас большим наставником, дал Яхтубах Копцин, дал Мяршли Люлис Везендял. Я считаю, что таких работников надо поддерживать. Это большое-большое богатство для нашего народа, для нашей медицины. Бинти лахтус низам цик аужват ихати ецеш ва ачалинс дарби аужмел вижвал саггерц иха иду юаққа йол лори еш йолч чакнян Марияс. Тяри хагдылч эзгбац онхой. Шоус негр шоус пханик качал сакча қол кабинети хардина. Ханс оқч хайец ждо иди. Эрвей вичи яхждо лазржди. Ди дахти хаж хайец ждо. Онхой баштач угш халч. Ер смог жолш халч харц ахмедис. Калвер барж дуатш халч. Сундошки тастахан цу قوان إيرن تخن حيثات إيه قوان إيرن دحو قوان صراح لم إيرن جريت خون خوش خو سموجش واحد يخي بساش خوشت زيني خوب واحد قدش مبوش صبوري باهم بربم نو قدش مبو بيت اشتغل خار بيت داخل чоғбар чық булри сакши лорлуш халри ах яту барис сакши лорлуш сухли ах низгылдыс تيدي ازدتسن حكيك خادة شو يولش خلي ах حنا سنجر زون دال قيرن به Беркетие программ турпулхочент эхи шо иқойо ибатсын. Харвар вахри данисван бригжна хайық ғолқы болушбы ызды ирис ызде дегоғыз. Қойик луржбы хатсучагар барсанждых карсы егер. Укуз зам главного врача по лечебной части Евлоева Фатима Сыеги. Кенкиш МВД укуз ГОВД штабе в Бохбеш. شو توزع معبر مسكي MCS يحقا مسكي MCS ببوخبش السوق ده يدي تاخد وزخت فاتيما زانجي ولشان إنساني ورخوجي ياخش ازدجر تاخ ده سمير ده قالوزر دول جورس ده جاش دوتسنخ تاخ سو أول فاتيما ورخوش ده دارب ديز جي آلي اشت تسيكش الحقيقة إذا خر تنتح يخ ليلا يخر تحلو بقى يخر تنديش دوري ديش هم خاطري بولخو بيوالدي صار مش واضح. نو بولخ الصرخوت بولخ بتشخان بولخم باص الخورسان هني أوتش أغبيسيالتش ساتوزج على مو خان تخون خوتشا ودي يولتخوني على دقنا نخ أخر يرتخان هذا دقلورج مشبر بيس أغبيسيالتش وخبيز شخور دينا هتبت بولخ والشخلتش وخبيز مخولي إذا مخوش برج باصلك نو هاد الزوج آخر خبيم خاطر تان هاد صار حدود تشناخ
ديش لوري ديش أحد مشت خلمدي تأيال خشرة ديشت يخون شنشرة أندر أرديناتوري يحقج بولخ مل بيش خان ديش ديزج بقير مش طالز ديش ثاني شي بوخ بيكوت بحق بيزجشت بدار زيه تصبور تيشلده لوت بش بالحيخم سكشي ازدي خلرك حجة خز الحردوش مريه مصلحم ديزلا عنده تخديانا نستخوك والر شاش دخات شو يخدخش أخوش خاندتي ديلاج يالي أثر يهار إزدر بولخ مسخانة خلط شوان والر شاش دولش شي واشت يدوالج دو غنوق أصل دي حجلاج والر هنيال شي إي واشش دير ديال شيدو الله تواش رازوي دو أخ يعني ديلاج والر أدمش سون دتسلو والر أزم سون مو أدمش دتسلو عدادك ديمو سقا دسلت ديال شيدو أش حدا يردي دال دوادو تشان دال دوادو دهتش علي دال ديال أخيتم ثانية دال بابا بحثوش ها مصور شي مهتيبه شي بوخ شي فصم جوجبه شي ديزل شي مهتي جوجت باخش بس بكا هانزلاتش تصنعه سوريازو وج قصار باخرة صار مرز اشت سيزاخلشت ديك زاخلش بس وقت تارج بريج فطري نحتاج الحمد لله مكري ناقبالش خبر زدق تانا ناقبالش خلبون مالله سقبي ناقبالش خلبي السق سفتي ميداز والر اشت سقع ناقبال ناخا ناقبالش واتش وسق سق واحد على والر شي دي شتخ سسي مردا والله محك تخزا اشت بربه يوه يحقش ملخ تشوزش تسنك حجة شي داشك حجة شي تسنك حجة وبقش Чакня Мария бол бишхалар докха ёлрк хаджа нақал ши бол но устышт. О иш шабалинси қачасыгы дих халтер кылдырыл сойлинг. Молхаштар бдядуатсыш. Хозыч кад амылц сыгверзу голыш ёлк халу циндяк абол биш нахдуц чох. Хажу я Мария тходуш собал хёл благодаря 47 шуду всего. Но о собал хёл цадик причуды. Так соен шуд я хасор хутра айнир цавор башум дмоцну иртхут цабал хёл يبل خيل شغال إنساني أخشر بأكلات كاجدق بوخم بيتخ أخشر أنخوش ثانية خذ أبرشينية خش مس خان تكون حيخ ديش قولي حل خردو أخش كيرتير دو أسحام دا جروبي حمل إزديلج مس خان بلنو يخارص لي بلنو يبق وشوان تسمو جوا سقوز شي إشت مو جوا تسنديار يتسن يرج إشتياش مس خان إزديش هو تا كس دينا تقشوت حتشيي تقدر تخيبوخ بيش دوخ كي حتى دي تحجر تكون أخفضو خارصة حدو أخ دا شبيت أشقوسش خارصة أزدو تزيدو أخش خارصة حمدو أخ إلي حم إيش جمول حم إيش جيشة إلي شي تشتش حج أخ يولوجي تقول يالش سيرونو فإشت خذ برت بوج إشت بعد وقت أخش سوء داجة تسوي يوقعي بشتي تحن خانر دتخو دم بدرياش نو حتى أوبت حتى تصنديك يورسن خير سيل إشت حمدق إشت بعد وقت أخش تعوج نوفي حد يحكي يجي اشتدق شي خرد أقو نو جروبيتي خاص أون بدرياش حمدي خص حوال أقو خص حيق أو داخلون حين إحمقيتي يو تصديج أوبوستي تصدي غيرتج حيوتها بيك تباقي غيرتج إشت صحم دخوا أخوش دي خاصون ميس خجال بها دقائق ها إشت خاصون حوا يشوات شمهولي دا بيرت سمغوش خلي سقولي فيالي إشت السك حد سواج وسري تاع بروبليمات يعني حد شي حبو تصوت زبوخ بيت سو بيش بوخ حبو شي داتسنجي تسكتو يني واش سكت مدي حمد الدات يرم حبيب بوخ سكت سديش هاي حش هاي غوق اشت يعني اشت واخ حمدي هني قالش شي بيت بيش بوخ حتشي وين خوز دي شي تصوت سنغوق ديش سنخيتي تجدي اشت شي غوق دقتو تسنى أبروت سخيتي تجدي سقط سخليت تسنغوقا شي يول جهدي نأبروت خيتي تششت اش نيسلو اش حماجم دقو نيسلو تخبغدر يالش اما سيخ حمخو واخش مهدي ها أصد كولكتيف مبغدر ياج لورج حمز اون شيو اميت غوتساني بلخ حمز اختي اخاس وبريومني يرشي يوخش بلخ سو خاتم تسا برستوي نخبقيرج واخ تسا
Ышт балх медитхо, ышт медитхо, ячин медитхо, и андуат шдится, ышт. Ну просто общаться с ними, ахдак царцаница, штхатсо, цадеги ахалдуат шахас. Тахныршден духдяжно ши дизла вакцинация етец, цозедал тарлу алышк език хазыцвейна. Хәтта духанденс больницы бохбыз болшлурыш белгілді чоқ. Змахцы тухита беріш, қачан лазырыздат ақыр қайрым бы? Таур динцани, дадян долждо лазыржди, вакцинацию беріштіві, прививка штешхлара, юх хагушну лжлахт. Так, айханс интернетуч иштязядарии, воштязядарии, али дуквал. Сысайп хадезулховы, сымяр вежри, цар мал долждо берішті прививка жарсуе. Таханы дезулховысы цармал должбо дезылшты прививка жуах. Нагасан из прививка шты. Хатсулух қалнах яхыштей пар. Зулымда долыш халч. Жие еще атыш халч. Сейве берішті, сейе берішті, сейчан азиг мычер уж. Су кратыч цирч ахарцахды. Тахны садике дайгай ас вии сей. Дайгичи итхири ламариат. Мычатшын бер жахас, yok коклыш кучыганы цагдатат уах. Тахкы прививка жинздот, но тхыдарж прививка жады бериш, хетерга уж бері цинцырдарыш, яхыл ежіді уж сумогыш хандат. Прививка хацымалия бері цанен хаханат, ехемал басарыш 19-18 дахас, одахас берді цар группе. Уж бериш цагдасат. Сиханс хайвагаш иллеш ханихсо вазын диал полиомиелит диагж до лазыры дифтерия цулы унзыраг лазыр худдац. Ах цудажи нанужи илхани цоц ханбес диал гозыл цани диал қахетым цани луршт гозыльян изы диа марка цнижо вакцин армычаққай цанен дагди хамычайни значит дал пурумдан цан з вакцин хайя. Ах вакцин хайяйцар. Мария, фахия мелкаскастиеш холзы вакцинация. Ну ханс тхур уах бох дечхан аз бох бухайери ханс хитр да календарь прививок ягр хуцдан дали тамши. В 3 месяца юца бердячу та в 3 месяца потом бут белчу ах ях бут белчу ах шу делчу ханс кабетта кубут белчеры Корея с дифтерией, полиомиелитии, цанду хулежа прививкез. Акада эс олцынах. Ах, ревакцинация первая, потом вторая шалая ревакцинация. Шудян чулт эхага Корея паратити емоцу. Анцун диккада гягатсун багдарича заз беришсир бог бата дуккая. Но с прививка хаян чулт эхага краснуха ях прививки. Сулы ега, сул страшнее лазер худдац. Да мадахалт бирага юлж сын хулема хату хадеш да бер хете уни долж худдацын. Паратитды. Корис ча осложнение жло таур бақчнах алыр ухшар хоздергиж му алыр ицарях. Ухшар мершты узвалыр ухшар мерш датсыз яли алыр. Хете цар таур вал елурж бач уздвач татсы шей гозыл цани шебир жлур дур. Ханзи бериш лордец, я уж прививкаш хайц, паратит, кянка хлучи, цыну чагы цынагы, осложнениен хам хули, чаг цынагы зулмда долуж лазырдыз. Да ши лорвол мочамах, сын тихит кянки тихит сахлул, дитсын осложнение хлучи, ызыл, но с прививка хаят чул тихах, сын ус хули, да что али тылмыс цумугышхан, дачак вялырзян, что дачак валсу лазыра. Цар шанс санейты жат, суат санен дес худ долждық қыз, вай прививкаш хатсы еш, вай беріш сумогыш халыры, ұжыш уни эйпи халыры, сдети, целенаправленные, уали, ғалғай мәттали алш, мұшты құдаха, мұшты алхат соңыз, мұшты долыш сан хәт соңыз. Это лор гоз лёжбол сэгз етш ба ахи алды. Де Аллах айық. Ара хаты цуханс прививка же ети ханс Москве вахт швей бериш садики ух школе ухш. Цар мал долждо бериш цар диш дагыш садики мал ух бер прививкада. Именно его галгай сен духул булуш сен дух акан ейт цоқет жахтсмас. Штук прививкайдар. Сайхатыч азмасти гейтигер. Хайн син фаргат тагылык хатах. Коряг дук осложнение жмухули.
دوق أصلا فوتشكاش أتكاز دي دقا باروكش خلي دوق أصلا يعني شوق كوريز كويخ بريف خياش تاع تشق باوس لورشك أستبتنخ دنخ كمخ اشتخارتور أن لوري درب إيش وصجة تامبريجش ساتر بولش تركل دو حارني حل حتى وش نوق أمبرج بيلتش هت أغرسك إز ولش سنة نوقلتسان دا ديني تحدق دوتسرم حقوقس اشتتصق передоз или олцы да передоз ханын сазам сагвал вортхонач далтиха дал сибт хоздани дех кептолжи самсулилдер тамшош штхетж воркс ачвал я тхкурский адам яхжват реаниматолог с момента ухчнисван издер дал ажл цнхат сqwachlar ход збахн из адам ухчнисван издя ديال قختم ثاني يخمت والله دابخ باش ديال تخص دابا بيزش حبك بيزش هم داتش وخ خمت والله تلورج تخمت شوسترج واتساب بان ازدا توخ بيزش خان ماختي خا سندي ديزش دولج دولا هم حدا اش داتش هم نيسلو تاخ درك ديالچ يخ بلنت ачо вашты силош Сутайп мел керими ханды цуняк сагвалры. Жада да тика истер охранник ми шиул кадат хамага велчох куш тикаш. Тиктикат шидат вахт ялыр ши вагыр ялырыш. Цумашенч сарбар ди дик цхет шта унац цхет же старне изля не ршкыла ханицар. Зацно косты ер ух охранник ист ухстхон хач бодвявер. Воз ворот машин свисти гей машин ялри хат вешт машинери хат цу як больницы хачу гавр я утхайцик хач фенер дел хет махат асоб алра тхлорж скурсив адама реаниматолог бутхас уж изда цар хамет валва юх в чувство привели вали изда шин хандр изда гбож вацр داخدي حت بيحكرتسن حتسن تيبن تشون دقيقات اشتدي كاخن دا بخرقس دا خصي بالتانية ديخ كابتولج خديشة بولج اش زعمسك برقس خي اورا خص دا يستخلي دا وقت خي مخل يالش خي دي قردردق تخص صارفن غياخي تكون اون خي مبي وجج دا قاد بي ازديت اخ واخدا ديتش امالا يخ اخيتي حالش بحكي يخ بحكز بيلي قنتير دولاش بحكز ما بحكاش عليه اشتداء بوخ نخ بيبي خوق صحش واج واسك ماريا شو دق اخنيقت قهيق جول دق شرج دق اخنيقت قهيق جول يربوخ حنت خيو خلصتش قبو بو خرج براز ان إلنقت خنديها دي والله خندات شو سيبوخ تخبيز سيبوخ ياش خنيسو خصخيتش خلي خصخيتش تخجي بوخ بيا خلد خلبوخ مبي ربا ادمش ثاني بيش بوخ لبي مالله بلي ادمش بيش بوخ خلبه هار سق شي عملوا الشغل شي نيجت الشغل تحق برجش تحتر مشغول لاتسين حاجة صحت فينا مش بس ولي سنت أمو هاي تري اللي زوج تري يزوج خوبها محتيش إيش تخلص بوخ باغو باتر استخزبي دشي جيسانا ومريم دنيا ناتشو ديكيجي شي بالخقية تجي تبوخ وش ثانية مش دوس ديزه صار ثانية از مش طوال از سكندال يجواتش اشت دانيستي واشت ادوالس أدلوك إزق بالقبة باس ماريا زليل بوخ حتى تندقى قرقا مالله حمد خير يرتخون отличник здравоохранения янисун хан сатошу халхах может айпхы шу худы цухана султахах уже ветеран труда Ян из Янисун и на столетие Ингушетии она с медалью Янисун на 25-летие Янисун наградился. Игорь штхетсу нас отличник здравоохранения. Игорь халк елыр худдак. Игорь халк елыр дед ах бежбо бог би азбяч белха
лерхм бардас. Лерхм мажым даргиж мадиж, но это игр саштик сурз дага. Хамсла. Вештишилыш кягаты иштилужимичи. Ажым грамота ажым исурдук. Здесь я хочу say. Отличник здравоохранения я хаби. Значит, аз дишары, аз бабух. Зехдейнда. Да, бейцебен кылдиждыкс. Харлазрать лури дарбинг сатусмлат. Блинцы жас кастагышлош. Царшбык ахетым. Бахкак ахегым.